Bonjour, bienvenue dans le mot à méditer. Aujourd'hui, on va voir le mot du jour qui est l'empathie. L'empathie, c'est quoi ? Alor, si zot rapel, kan nou ti partaz sur la compassion, l'empathie, li enn tipe dan mem fami ki la compassion. Compassion, kouma nou ti pe dir, se kan nou anvi fer enn kiksoz pou enn dimoun, nou anvi, donk, enn kikenn dan enn febles, nou siport li, nou ankouraz li. Me pa zis sa, nou osi al odela. La compassion, nou bizin dir li pli for ki l'empathie, parski la compassion, li fer nou bouze, li fer nou fer bann aksion. Si enn dimoun, par exanp, petet li ena enn problem kote travay, li pa pe reisi, eben, la compassion pou fer nou ed li pou li kapav gagn travay, oubien noumem nou pou donn li enn travay, oubien noumem nou pou esey depann li. La compassion, li bouz nou pou nou tir dimoun la dan leta kot li ete e ed li pou mont pli ot. Donk, la compassion, li fer nou fer bann aksion. L'empathie, li pa move, me l'empathie, mo dir, li enpe mwins ki la compassion. Savedir, enn dimoun, li kapav ena l'empathie anver kelkenn, me sa pa pou forseman fer li fer bann aksion. Donk, par exanp, lexanp ki mo ti pe pran lor, se enn dimoun pe bizin travay, li ena enn problem finansie, et cetera. La compassion, enn dimoun ki ena konpasion, li pou trouv ninport ki fason pou li ed sa kikenn la, parski li pa kapav trouv sa dimoun la res dan sa leta la. Me tandis ki si nou ena lanpati selman e non la konpasion, ebien nou pou, mo dir, nou kapav pou sagrin, nou kapav panse ki sa, hein, tel pe pas dan tel sitiasion, et cetera, et cetera. Nou pou swet li dibien, me petet ki nou pa pou fer gran soz a notre niveau, nou pa pou depann li, nou pa pou ed li, nou pa pou fer resers pou li, nou pou zis, kouma dir, petet demann li, be, eski pe avanse, eski pou reisi, Bondie ankouraz twa, konpran. Donk, mwa, mo krwar ki, kanmem, lanpati, se kiksoz ki kapav pous nou a la konpasion. Donk, mo pa pou dir ki lanpati, li pa bon, e ki la konpasion, li meyer. La konpasion, biensir, li meyer dan la fason ke li ed nou pou fer bann aksion, pou ed dimoun la. Me san lanpati, nou pa pou kapav ena la konpasion. Donk, nou bizin ena deza set espri ki ena lanpati anver lezot, setadir ki set espri, se santiman dan noumem ki pous nou pou deza resantir la douler de kelkenn, la tristes de kelkenn, trouv sa dimoun la, imazine ki, ay la, be, ena enn tel ki pe pas dan tel sitiasion, nou kapav pe pans li, nou kapav imazine, be, ki kapav fer, nou pou pans sa dimoun la, nou pou priye pou sa dimoun la. Lanpati, li pou pous nou pou fer petet bann ti kiksoz, pa bel aksion, me touzour, se enn zafer ki li inportan ki nou ena. Donk, eski nou anpatisan? Gade, eski nou bann dimoun ki ena lanpati? Eski nou pans, donk, a nou prosin? Eski nou pou imazine, eski nou pou met nou dan plas dimoun la, dan so soulie, konpran so santiman, konpran so panse? Donk, sakenn mintnan, zot ena zot prop panse, zot ena zot prop preokipasion. Donk, sakenn ena so prop lexperyans, so prop background. Li pa enn zafer ki fasil an tou tan. Me avek de peti zefor, li enn kiksoz ki nou kapav trouve ki li pou benefisie noumem e osi lezot, parski se koumsa ki nou aprann a konprann enn tipe mie lezin lezot e a konprann noumem osi. Donk, se telman inportan d'avoir lanpati, parski lanpati, li pou aport nou, li pou diriz nou ver set espri de konpasion ki Zezi ti ena. Kot la, li pa ti kapav trouv enn dimoun malad, li pa ti kapav trouv enn dimoun dan problem, dan enn sitiasion, li ti bouze, so andan ti bouze, li ti bizin ed sa dimoun la, kout ke kout. Nou trouv sa maint, maint repriz, lafiy de Jairus ki ti malad e ki apre inn mor, me Zezi inn resisit li. E avan ki li resi resisit li, boukou dimoun inn bizin, donk, ede an rout, mem lafam a la pert de san, nou kone. E li pa ti, mem anver lafam a la pert de san, li ti ena enn konpasion, parski li ti kapav dir, "Ayo, mo prese la, ena kikenn ki mo'nn fini promet mo bizin ale, be mwa pou kapav get twa." Non, sur le coup, li dir non, li telman ti ena konpasion pou seki pe bizin led, ki li pa ti kapav refiz set fam. E mem ki li pa ti okouran ki set fam pou vinn tous li, me li pran enn moman, li arete, li vinn koz ar li, li dir, "Ma fille, ta foi t'a sauvée." Donk, Li pa dir koumadir zis, "Ah, to'nn tous mwa, to'nn gagn to gerizon, be korek." Non, li anvi vini, li anvi koz avek li, li anvi enn kominion, enn koneksion, enn konversasion. Li anvi partaz, santi leker de set fam. Donk, kom Zezi, nou osi, nou bizin ena osi set espri de konpasion kot la nou kapav santi leker de nou prosin. E sa, li telman inportan, me li koumans par lanpati. Lanpati, kouma nou pe dir, ki nou kapav met nou dan plas enn lot, ki nou kapav, donk, resanti enn tipe le santiman de lot. Pa pran fardo, me zis resanti, konprann, esey met dan soulie, esey met dan lapo, kouma nou dir, get lot perspektiv. E sa, li pou ed nou telman. Pou, dan not vi de tou le zour, zot pou trouve kouma sa, li fasilit boukou de kominikasion, li evit boukou de konfli. Donk, mo ankouraz zot azordi, ena lanpati, e petet ki se sa ki pou ed zot pou trouv bann sanzman dan zot travay, dan zot fwaye, avek zot bann kamarad, dan legliz. Se kiksoz ki kapav ed nou pou trouv bann kiksoz ki nou ti pe atann depi bien lontan sanze. Donk, ayons de l'empathie e ki nou kapav osi et emu de compassion, kouma Zezi, li ti ena lakonpasion. Donk vwala, soyez bénis, passez une bonne journée, je vous retrouve demain dans un autre mot à méditer. Et toujours petit coucou à Messi Johnson et Joël Hippolyte, ki pe avoy nou mesaz lor nou live Facebook. Et voilà, bye bye, ciao, ciao, Dieu vous bénisse.